Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi onye kubu Yake gima umwanchi umulielia bigetaseni Ensoko no basemeria kwananga kwa bere ko gutwara ubulielia boro byake gima nebiro bindene ndingo kwaligania asemesa ya mangana meya chinse isato asomogoroba olero linde tosange asobwamo ochaka bonoiga buika omwelio nyora yonsi napoko yabwati agwetera sensemerie mitandao Facebook na boigo YouTube wetera Ensoko TV eliane Kerubo Frida nabaltoko batera nasoko ene kebuna chibi channel yogi lyagwekera sole asenchira yabenene Barnabas Sondari Misef na boigo Brian Achaka kulindo mwanchi umuligelia tengo tranyara asenchira iyo bwenye lazima ufurahisha hii wakisi, lakini jana aleta wauni wengine watoke hata huku wanauawa bure, na wananchi wamesema wao hawatazuiliwa mikutano yao. Itaro yegemie kwamerelia serikali goswali tukolia kabere asibagendete komochie serikali. Pia nimekuja kuwatetea siku ya leo. Wewe unatutetea kama nani? Sisi tunajua ile mkataba tuliwekeana na rais. Igati ya baraiba Kenya Kwanza kugikiria Gachagua maega yo gukwana na bananchi imeya Kericho na Boigo Bomet. Tenia, gemstones, limestone, coltan. If the minerals that are below where we are not exploited and they come out and we become beneficiaries, all of us, then those minerals are useless. Serikali enene kubwaterana ne yechi county eliogotinya emeroberio yokoya amadini. Karibu sana mwanchi umuligelia tosange gochaka bonoiga goika omwelio nigabaraiba United Opposition aseli tkolia kabere bataro mochi onyamira Mokonyi wiki magia Jubilee Dr. Fred Matiang'i niga mochiro mobungo West Mugrango Stephen Mogaka ase hokotatara no mugusi na kwa baimeye serikali ase kelia kwerera una nero mokonyete kuira chikura nigo mobunge obarabu ekerekia mochia omugabano Kisi Paul Simbarati nabo igoyo Nyamira Amos Nyaribo aso kwamerelia esabali ya Matiang'i meyorogongo rwagusi Maraibekia magia DCP Rigathi Gachagua oyo Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka oyo DAP Kenya Eugene Wamalwa amono yo PNU Peter Munya nigo baragire serikali asokorwa chira cyobulimo Muligito Steven Nyariki Mbunde na irachinga kichaye cyabene nabigo gotwariganiria orobotero kubwatia ate Nyamira munasemaje? Aseri tukoria kabere asetaro ya United Opposition nigo asomo chio Nyamira umugando monne otogoka kumuroto tao mubyaro gusi Dr. Fred Matiang'i amona bageni baye murayo DCP Party Rigathi Gachagua oyo Wiper Kalonzo Musyoka oyo DAP Kenya Eugene Wamalwa oyo PNU Peter Munya aseganga yabo yekirenga gyo kumutogora umurayi wense Dr. William Ruto korwa BC Aiga Matiang'i hoirari bagerio koroga bokongu mubungo West Mugrango Moske Stephen Mogaka asogoso serikali ime na gotiga gotara no mugusi Anda banene aba muri abako no gutangaza n'ubuconi bonde bakoretaga na umutagitego no muchumbo lyolega mumuro lyolega omumuro linje na mubwateri chikurekera ariko likichikura bono chakire kongongora igakonda ama nero ukoragira n'ababisa montegerere mbatebiga abagusie ngaki yaikire bono toko na chekina abantu bali bagusia barayi batagetoka ende bosio amo togene na barabuo bali batagete batigare tikabana boyo mwangite beirigo nabo motagete igo atigara na koragira Die kudeal na traitors ya jamii ya Abagusi. Yule mjumbe anaitwa nani?
Si ni mtu ya Kasongo? Ni mtu ya Kasongo? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa West Mugirango. Kama mjumbe wenu anaketi na Kasongo kupangia Matiang'i, si hata nyinyi mumpangie? Mtapangia yeye? Huyu mjumbe apangiwe asipangiwe? Aende nyumbani asiende? Wangapi wanasema mjumbe wa West Mugirango akuwe one term? Asuburai bwankyo bw'abasaya bwa Gusii. Aya, omomuroyo momosaberoyo abana bw'abantu bagoja koragusia matukare bosio oyo na momuronde nare koruganya mirokoro ku live gesairo momanyete. Patrick Osero mubunge Oburabu niga mochiri omugabano Okisi Simba Arati ase okorwania Matiang'i na boigo mugabana Onyamira Mosikamo Sinyaribo asogota base mekutano ya Dr. Fred Matiang'i. Asanteni. Harambe! Harambe! Nakinyamira mawateba. Egento ntagete gukwana na ekemo gyoka. Omonto korukusimba Arati. Omonto korukusimba Arati. Onye tori gotere novo president. Nkyoko mori Matiang'i. Oseba no baminto. Simba Arati what? One term. Noyo gai gatika tokuwa na mangana yankaga. Doko na mangana yankaga. Ngayare Muhammad Risaso etemeso sino ime. Kakyo momurokoro ku Matiang'i. Omwana ito agocha mpaka Gesona buo. Otaiyo. Na yeye ni nini? Na yeye ni nini? Totage chama chezo kwenda kabisa. Asense moyo moseneto Onyamira Herikio Kongo Mogeni. Na vile Rigiji amesema na vile Matiang'i amesema, mimi atikule Nairobi ninaambiwa ati niende nikae kwa ile timu inaitwa Linda Ruto. Mtakubali hiyo? Nigo kobomo baragire ukorusi wa kwa moseneto Mochore Gloria Oruoba amono mubunge okituto chache South Anthony Kibagendi oyorense yege susuro gie bunge Anta bago togambera iko chaita bagusi egekogera omosubati narose ituga goro Gloria Oruoba orengo moseneta enomini ya UDA omonyaroko oyo igachite airport gonkwani ngomwana omwabo ogonkwani gokaiga baka motukuta isiko bunesese Rigati Gashawa nigo asabira omugusi kweneki ng'abarai bonsi ngo bare mega ya Dr. Fred Matiang'i heriko mwachinguru. Huyu Matiang'i akunda pahali ataenda kama mtakubali watoto ya nyumbani wamuangaishe. Ni wabarai bande bamochiri omurai bwense Dr. William Ruto asoko bangaina igoro ya Sironga Industrial Park egetigie ndege amone jidamu chiabo nyunyu amo na mawawa. Unajua hii mtu kwa sababu tulikuwa tunakaa pamoja tukikunywa maziwa na yeye ile inaitwa musiki pale State Lodge Kisii. Nikamuuliza na hii maneno yote umeahidi hii ya Industrial Park itafanyika namna gani? Akaniambia wewe Rigiji acha maneno mengi. Hiyo ni siasa. Hiyo ni siasa. Sasa lazima ufurahisha hii wa Kisii. Lakini jana aleta wauni wengine watoke hata huku wanauawa bure na wananchi wamesema wao hawatazuiliwa mikutano yao. Aliahidi kujenga Magwago, amejenga kweli? Stephen Nyarikemone Ensoko TV county ya Nyamira. Rituko ria kabiri asitaro ya balia bakorwa obomo buli bukwamireria serikali mi kaunti ya Nyamira nigo naenda barai yabo bairali bagali yabo na gukwanira abananchi abo baika asobonge asengwana yayo moske Dr. Fred Matiang'i nigasabira maskani korwa ase abarai abo babwate chimbwa chebitina nechisegi egati y'abananchi nigo basangane getaseni gensoko na kuri birengero byabo igoro yetaro ya Matiang'i gocha chinsemo chagusi Mulikito Vincent Monda na mange Obuhonchorire nigo bwate na sensemo ye bara ya Florida ime ya Nyamira ekera abananchi besokia sobonge rituko lya rero elio kwarigania abarai balia kurwa bamubole bokwamiriria serikali gati y'abarai bali barenga Serombeyo no Muske Yuchini wa Marwa Kalonzo Musyoka Peter Munya
omoseneta Onyonga amo nori Nyamira Okongo Mogeni amo n'abarai bande kurwa chinkongo ao ime na isiko ya Gusii kagokwana ase omosangerekano oyo omosike Daktari Fred Matiang'i nigaborire abantu bamobwatisie ase eganga yaye yokorigia oborai obonene bwense baria bari neganga yogoturubania emesangerekano yabo nigabasabire batige gose basemiwe chimbwa chindonge abajumba bonto na barabu babo Okongo babo patikosero pasikwe egeko ya nawana wa mitore na ubabo nzira na utoko wana barabu abantu bajabe na kobeta bidebite yandere ndoi wana ine Gatuenzi titochamo tubwaterane tokoro bwanchani ndoreta kiseita ndosakora tokuramana noyemba totariko wana barabu fine lakini bakore gazi yabo basokore ndo byabo batariko torama na ndo batariko itabya nemesangerekano yeito omondo otali mesangerekano yeito no mondo bolera masikani tai boyo mama iko waro kia masikani igoro mwaro juna watoa waro kia masikani keroka na bosongo kuna tatore tina na gurulero mondo bozare mesangerekano yeito to waro kia masikani waro kia koroko momo waro kia masikani kiaro no mondo otabuga ati masikani no mwana otabuga ati masikani ko mobeke biboku na leo twara masikani to bwana ni omoyego oyo nigororekana kubwatisibwa muno amo n'abanainchi kurwa chinsemo chinyinge chia Gusii abo baikaime ya Nyamira abo besokire na kure ebirengerero byabo igoro yetaro y'omusike Fred Matiang'i Samaria tanto mukamada nkorokwa twarorere no mwana oito Fred Matiang'i ogambire round eye esaba Gusii baorokirie omo asa abantu bali kubwatisio Okengo Matiang'i balinga bakogenda eso nami nembe yabwekanire ya Nyachaira ne yanyethani mara sita Serie tangoro kujono ogero gendegero giachire ase Fred Okengo Matiang'i nja serie tangoro ku Samuel Alice ero twanyite ngaba muramba legoro bare tetesakasaka bosongo ntwatete mwa bare tetesakasaka Nyamira nono yoka tinga Nyamira nga ntwale ko musike Fred Matiang'i nga twamwikire na batore ku mubwatsi baka omwelio asa Marieta nesta kirbo gisore engote yo mugusia sare bonoiga igetinkinye kengaini keriyo bondi gakore kikiaga chembure gutugakora kigasoe mwaye omugusinyo ko bwata mato koro mugusi boronge tobwatie pare totacha bakongu omonena tobwatisi Fred Matiang'i anyare kuirekero geke ne tobagusi tororekane abantu bengencho asa Marieta ndorika siro kuru West Mogirango njebana ngoteba igo uri utarabugorie kura genda bugorie kura yago nende manyanga yo agochi tobwatisi oyo minto Fred Matiang'i Zakari Ongaga Bagusii baito baturuseti obosoku korokia buna Fred Matiang'i na isaine kobe president yetu ya Kenya ayebuno musae ekero kogorwa kwanda kokoleta esagasaga nandi gochandegete eitari buya Samarieta ngoro kuja friend icho ndena mugoko ase ogoika kwa Fred Matiang'i ase county yetu ya Nyamira tware go sababa Gusii tochamo egere anyare konyora chikura chisaine alitora nyoro borai bwense nonyense moya barai kurwa Gusii bakanete taro y'omusike Fred Matiang'i kumirana n'Abagusii niga abanainchi besokire ase obonge ase emesangerekano yabeire kagokora korugoro bakaritukoria rero eki kiaro kiribuna bamoitabire ngoripoteri Nsoko TV koru Nyamira nchengor ku Vincent Monda. Omokonyi b'omurai w'ekiama gia Jubilee Dr. Fred Matiang'i omurai w'ekiama gia DCP Rigathi Gachagua omurai w'ekiama gia Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka noyo oria ODAP Kenya Eugene Wamalwa egati y'abarai abane ase rombe ya United Alternative Government nigo bakora enkwana n'abaliki omugasolera ase omubaganio y'omoime county ya Kisii nagosanga igoro y'eserikali gotumika ababegu naboiga abanyanyimbo goturubania emerobere yabo yo gusagana nabo igo chingaki bagosanga n'abanainchi korwa sorgongo rwa Gusii abo litkoligoro nigo bagikire serikali ase okoirera abantu gosiria obugima bwabo anemono abasae na gwanchirana muna abanainchi barosire ne serikali erabisi kolengana na Gachagua niga mochirie omwaziri w'oburendi bwime nabo igo mo bisomo nene bw'oburendi ase okobetereria abanyanyimbo goturubania emerobelio yabo asensemo ya Kalonzo Musyoka nabo igo Eugene Wamalwa nigo bono bamochirie eserikali asogote babunate bwati agenda nakogania abasae gutiga gotumikwa bobe muri kito Pethuel Machini na mange
magiga ya serikali ya Kenya Kwanza gukagirwo kubekwa koboko asugusira ababegu na bigabanya nyimbo ili guturwania umurobiri ucagitu wa Sorogongo rwa Gusii ritukurigora samatuka tatu nirumeyo kwa mere serikali bakarawanera mokonyi b'umurayi kiama gya Jubilee Dr. Fred Matiang'i bawukone kirekyo bakarawanera Dr. Fred Matiang'i nigo reire eganga y'umurobiri yo asokumirana n'abananchi riko sangamangana abatungetie. We are here because we want to interact with Kenyans and wananchi of this part of the country, and also to give hope and assurance to our people, both here and at large in the nation, that we are determined and ready to work together to bring about the necessary change to our country. In doing so, we don't have personal grudges with people. We are basically doing what we have to do. We chose democracy as our people, multi-party democracy. What that means is that everyone has an opportunity to engage, and everyone has an opportunity to participate and persuade people along political lines. It is very sad, some of the things that we are seeing here, where people want to use violence as a means of political intimidation and so on. Nigobagikire serikali asokwirira abantu gusiria magimabo anamana basaye na wanchira nabuna abananchi barosire ne serikali rabisi. 6 decades after independence, we cannot lose lives because we are trying to help certain people survive in their political offices as it is. We need every life. One life is one life too many. Kwa sababu hatuwezi endelea namna hii. Kama wananchi wamekataa serikali, wameikataa. Na wameikataa kwa sababu imeshindwa na kazi. Waliingia kwa serikali with the understanding that they are going to make Kenya better. But over the years, the years they have been there, it is total destruction. Everything that was working has been completely destroyed. Kurengana na Gachagua ni gwamwachire omwaziri bw'oburendi bw'ime bw'igomwa obuso munene bw'ensemo y'oburendi asokubeterera abanyanyimbo guturubania emiroberi yabo. Yesterday, the police here in Gusiland were under a lot of pressure from Murkomen and Omolo to allow goons to disrupt our meetings, and the police are resisting. In Nakuru, the police are under a lot of pressure from CS Murkomen to work with the goons to disrupt our meetings on Friday and Saturday, and the police are saying no. I want to tell Murkomen and William Ruto, you don't have enough ammunition to kill 50 million Kenyans. If the police refuse to protect wananchi, the country can easily slide into anarchy because people will defend themselves. It's in the law. Self-defense is allowed. And I think the rest of Kenyans have seen the people of Keroka and Kisi. They don't allow anybody to disrupt their meetings. So the rest of Kenya, now you have seen. You must go the Gusii way. Asinsema Kalonzo Musyoka na bego juni wa Malwa nikobona bamukire serikali yasogote bana niko hotabwa cha agenda ndionsi asababoria basaye gutika utume kobe na kuboria abantu gusira Dr. Fred Matiang'i. The reality as we speak this morning is the country is galvanized on one agenda, that William Ruto will serve one term, if indeed he is allowed to serve that one term. And the reasons are clear. He has accused us of having no agenda. Agenda item number 1 is to return this country to constitutional order, to observance of the rule of law under the supreme law of the land, Constitution 2010, which William Ruto and his officers seem geared towards dismembering. Let's ask the youth of Kenya to be part of this change. Why is it that the people of Kisii are saying one term? All the promises William Ruto made here, right from the dams. I was Minister for Water, Bunyonyo Dam, Magwagwa Dam, nothing has been done to complete these dams that will transform this region and ensure that the water issues, food production issues, food security issues are sorted out, have not been done. And we're asking you, ndugu zetu, tuungane, tutembee pamoja. Jana umetupa kiongozi shupavu Dr. Fred Matiang'i, tunaomba nyote msimame nyuma yake, tushikane pamoja, bega kwa bega, tutembee pamoja, tumtoe huyu bwana Kasongo. Kuripoti ya Ensoko TV kure kaunti ya Kisii, Chepethuel Machin.
Mwanji murigeria kurwa soroboti rwaye Bethel Machini nigoto gwikira omwerio bwo kumurikira amaiya chinseseto asebire biga kurende toskato nyegera ngomanyigwa nga mugeni bweritkoria rero bereka gwikira na ase studio omujumbe Steve Mogaka kurwa sense moye bunge ya West Mugrango ime county ya Nyamira asege kegekere bosyo mobe mugosanganere amone barongo ya Clinton Yondige asibara ba ukwanira siasa na magendro ime na isiko yorogongo rwa busigo mwanchu muri ile atoskale ngocha barasege kegekere bosyo mobe mugosanga mange